è la prima volta? è la prima volta? se hai paura o vuoi che rallento dimmelo io vado, se no mi dico mai, non te lo dirò mai no, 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 no no, no no, no, no no, no, no no, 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 no no, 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 no no, no, no no, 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 no no, no, no no, no no, no no, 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 no no, no, no no, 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 no no, no, no no, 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 no no, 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 no bella quella curva lì dopo che fai tutto la prima curva? sì, quella a destra e arrivi tutto lanciato anche questa qua è una curva che tu fai piano poi bam è piaciuto? sì, è